Tapi tadi siapa namanya? Bawang Putih. Nama panggilannya Jessica. Bawang. Bawang Putih. Kok lebih mirip bawang bombay ya? Bang, bang, bang. Eh, tunggu, gue belum ngomong. Iya. Terima kasih ya pujiannya. Emang karena ya gendut ya? Thanks, thanks, thanks. Bawang Putih keganjenan nih. Iya nih. Ya, dia ngambek. Eh, dulu. Mau mancing ya? Iya. Temenin ya. Iya. Eh, Bawang Ayo, temenin. Putih, baju kamu hanyut tuh. Iya, hanyut. Hanyut, Bawang Putih. Ya, hanyut. Tolongin dong. Ya, Aa mana bisa berenang? Kagak bisa berenang, Aa. Bakar lagi, lagi asik. Lo aja nyebur udah kayak lumba-lumba. Yaudah, Nyo, tolongin aja, Nyo. Sum matang di kuali. Assalamualaikum, lagi. Eh, lu jangan ikut-ikutin gue lo. Memo, Memo. Jangan ikut-ikutin gue. Oh iya. Eh, tetangga pasti pada mau ngambil baju ini ya, cuciannya. Wah iya, Nom. Ember dong. Oh, Mena. Kita mau ke pesta, kita mau jalan-jalan, sambil nyanyi-nyanyi. Nyut, nyut. Iya. Sabar ya. Nih, Sabar. Sabar ya, sabar ya. Bentar, bentar. Kenapa sih ngomong gak beres-beres deh? Bentar. Iya. Mikir dulu. Iya. Yang nyuci belum pulang. Si Bawang Putih. Nih, gimana caranya nih? Iya nih. Kan Aing bilang, tolek, tolek mau dateng. Apa, Bu? Sore mau datang. Awet, sudah jujur beneran ntar. Gimana caranya, Nom? Udah, sabar sebentar lagi baru datang. Cepat, cepat. Nah, ini nih. Biar kerok kan ya. Lu kenapa? Kesurupan? Nya, baju yang tadi punya Mpok Michelle sama Mpok Cika nih nganyut Cika. Nganyut, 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 nganyut. Nganyut. Udah, Pok. Udah. Udah, Mbok, eh. Gimana dong ya? Sabar, sabar, eh. Sabar, eh. Nggak bisa tahu Nggak bisa, gue. nggak bisa. Ini nggak bisa sabar. Iya, nggak bisa, nggak bisa. Jangan berdua semua dong. ah. Nih, gue mau nanya sama lo ya. Siapa yang bisa lanjut? Tadi Aipa lagi nyuci tuh. Terus tiba-tiba aja bajunya kayak ada yang tarik. Nah, ya udah nganyut. Nah, pas pengen kejar tuh, aduh. Airnya kenceng banget. Oh, lebay lo. Nggak bisa. Eh, yang namanya kali lu nggak bisa kejar. Diam lu nyulunyut. Woi, Bawang Putih. Lu pikir air laut harusnya kenceng tuh. Eh, pokoknya gue gak mau tahu ya. Iya, Lu kudu bener. gantiin baju mereka berdua. Gue kagak mau tahu. Tuh. Lu cari sekarang. Kalau nggak, kelompok yang ini lo. Mono, mono, mono. Iya, entah kayak tali. Eh. Ah. Wah, lu ngeselin lu ya. Wah, lu anak telin. Stop. Makanya gue gak mau tahu. Baju kita berdua harus ketemu, ya nggak? Pokoknya gue bisa ganti rugi. Ya, gue juga bilang ya. Iya, bentar lagi nulang gue mau nali. Bentar dulu, sabar nyulunyut. Yang benar, yang benar. Ya udah, ayo cari ya. Panggil lu. Iya, nyulunyut. Maaf ya. Nggak. Lagi dicariin kok ya. Panggil dicariin udah jam berapa nih? Jam berapa, jam berapa? Sabar ya, sabar ya. Gue bingung dah. Perasaan tadi skenario kagak begini. Ya udah, biarin aja. Yang penting aktif. Yoi dah. Iya dong. Oke. Penting jalan. Gini aja, gini aja, gini aja. Gini aja. Ntar Ko Cika sama Ko Michelle Balik lagi kabari. Ah, Iya. atau enggak pakai baju kita berdua sama cakepnya. Hah? Pakai baju kalian berdua? Aduh, gak level. Kita tuh biasanya kagak mungkin deh minjem-minjem baju orang. Peran gembel aja lo, biasa aja bang. Gue bilangin ya, gue bilangin ya. Mana ada gembel laundry? Gue bilangin ya. Baju kita tuh mahal-mahal. Nggak mungkin gue pakai minjem. Ah, lu pikir lu pakai otak, nggak pakai otak. Pikir. Mbak juga pikir dong pakai otak. Pikir. Lah orang bajunya udah nganyut. Si Bawang Putih lagi nyari. Ya makanya lu tanggung jawab dong. Gimana sih lu? Iya, sekarang lu pada pulang dulu ya. Iya. Ah, stop. Bagaimana tanggung jawabnya? Sejam lagi balik lagi aja ke sini. Kemari. Ya lu gila lu katain gua nggak banyak ongkos lu. Ntar ya, ganti ruginya kita tambahin ongkos juga lo pada naik apa tuh namanya ketek. Berapa lu mau ngasih gue ongkos? 1 perak ya. Hah? Iya, 1 perak. Iya, udah. Ini jangan dulu, 1 perak masih banyak. Kapan lu? Tapi- Pelan lu. No, udah 1 menit katanya. Udah. Pokoknya 1 jam lagi gua datang Iya, aja. iya. Lu gua makan ini. Kalau gua. belum Bawang putih bener-bener. Bawang putih, mau ngapain lagi lo kemari? Teman-teman, gimana dong? Baju yang tadi saya cuci udah nganyut. Nah, kudu ketemu tuh. Sekarang? Iya. Kita mesti cari kemana lagi? Lagian sih lo keganjenan sama Bang Somad. Habis kan, tuh mah hilap deh. Tapi bantuin ayah ya. Tak kalau udah ketemu, traktir makan deh. Bener ya? Iya. Awas kalau bohong. Janji ya, janji. Yaudah yuk. Bawang putih, ayah traktir pisang ya. Iya. Yang banyak nih. Ayah, traktir kacang. Ayah kacang, ayah kacang. Ayah kumbang. Penonton. Masa tadi di jalan dibilangin kayak bunga mawar. Wangi dong. Kalau dia nih kayak apa? Kayak apa penonton? Dasar playboy cap jangkrik lo ya. Lah, Bilang mau kenalan, mau diajak pacaran, tuh udah ngarep-ngarep pengen diajak pacaran. Tahu-taunya bawa ke semak lain. Sini. Sini Akang. Dia mau nyinden. Situ pengkhianat. Ya udah. Kalau emang abang ada salah, maafin abang ya. Maafin abang ya. Maafin abang ya. Kagak, Abid, abang mata ninggalin aku, Ti. Kok ade jadi gitu sih ngomongnya? Iya, abis abang bawa cewek lain ke sini. Mau minum cucu? Ini. Udah pergi. Ngeselin semuanya. Bawang putih, kalau gitu abang pergi dulu ya. Hah, mau pergi? Ya, sama dia. Ya, Bawang putih. dia di sini aja. Tapi tunggu. Sebelum ayah pergi, boleh nggak ayah cium? Ade. Boleh. Ya udah. Udah ayo kita pergi. Penonton! Biar ayah udah dicium, tapi dia pergi. Bagaimana dong nasibnya? Ya, ada nyulucut lagi. Gue dulu lu nyari baju gue, lu ngapain di sini duduk-duduk lu? Nyali usuk-usuk. Baju gue nganyut. Apa? Baju gue hanyut. Mana kalau baju gue? Penonton. Lihat baju itu nggak? Ah, Nancika, lagi dicari. Ini nih mereka ikan itu kan. Kenapa dia ngomong temennya ya? Mana baju gue? Lu jangan sekali-sekalinya kalau kagak bisa dapetin baju gue, lu bakal gue potong-potong jadi 13 lo. Ah, nyuluk-nyut. Entar lagi cari ya. Iya sekarang kan jadi begini nih gue. Sekarang lu cari, lu jebol ke kali. Lu berenang, lu cari baju gue sampai ke dalam-dalam. Hah? Mata aku tuh berenang? Bagaimana? Ya iyalah. Tadi disamain sama ikan lumba-lumba. Lah emangnya lu ikan petut. Ya udah, Lu jebol sekarang. nyebul. Jebol. Lu yang nyebul. Jangan gue dong, kan gue yang nyari. Baju gue kan nganyut sama lu. Jebol lo. Nyebul. Hah? Nyebul. Jebol. Lu aja dah. Gue. Hah? Gue sama lu nih. Lu aja. Kita duit dulu. Nyuit. Duit. Gue menang, gue jangan lah. Penonton. Gimana ceritanya, seru kan?